Nyob zoo hnub tshiab rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij sawv daws na yom. Hnub no ces kuj yog ib hnub tshiab na. Hnub no ces yog vas thib nim no 17 na yom, lub 3 hlis ntuj xyoo 2025 na. Ces hnub no kuv kuj mus yuav nqa nyab nim no nyab Xais Meem nkawd, nyab Xais Meem pwb passport coj mus nug lawv khw na yom, rau qhov tias lawv ua ib qho uas lub zos tsis raug lawm thiab lawv ho ua nyab tsis muaj nam xab kum na yom, ces ua nam kab yeeb yaj no xwb ces saum nam xab kum ces ho tsis muaj dab tsi li no ces nqa mus nug seb lawv hais li cas na yom. Ces ntawm no kuj yog ib qho chaw uas ua passport na, ua passport thoob teb chaws Nplog tuaj ua qhov no na yom. Ces neeg kuj coob kawg kiag li lauj, neeg mas coob tas zog na. Sab no nyob ntawm ntug kev sab nraum no na, nyob ntawm ze a nub xav li na yom, pab tus xais na, qhov chaw ua passport no na. Ces neeg tuaj nres tsheb pawg pes lug ho, cov tuaj tos ua passport los muaj, cov ho yog nais nab uas pab khiav los muaj, mas ntau tsav ntau yam kawg kiag na yom. Neeg mas coob kawg kiag no. Kuv tab tom txog sab nraum no xwb na yom, twb tsis tau nkag mus hauv na. Kuv muab thaij sab nraum no rau peb tau saib ua ke tso kuv mam li nkag mus hauv na. Cov uas ris hnab pawg lug no ces tib co tuaj tos ua passport rau cov neeg xwb na yom. Tej tug lawv tsis paub ces lawv ho tuaj ntiav ua li ub li no na yom. Tam sim no ntau tsav ntau yam na ces tab tom txog sab nraum no ces kuv mam yuav nkag mus rau hauv qhov chaw lawv ua passport thiab muab passport los puas tsav yam hauv na. Hauv no ces yog chaw ua passport na. Cov coob coob sawv ntsuag qees tod ces yog lawv tos them nyiaj khaj passport na yom. Koj them nyiaj tag ntawd lauj ces lawv twb mus hoob xam phaj, lawv twb xam phaj tas ces them nyiaj tag lauj no ces lawv mam li muab ib daim ntawv me me nav rau hnub yus tuaj nqa na yom. Ces cov neeg mas coob kawg kiag na, cov zaum los muaj, cov sawv lias los muaj li na yom, coob kawg kiag na. Cov neeg na, sab tod hoob tod ces yog xam phaj na, hoob tod na. Xam phaj tag tod mam tawm los mus tos sab tom no them nyiaj lauj, them nyiaj tag ces lawv mam muab daim ntawv nav yus ces txog hnub txog nyam yus tuaj nqa na yom. Tam sim no ces plaub hnub los muaj, yog ua duaj ces peb plaub hnub na yom, yog ua tham das no ces yog ib vas thiv tej na los 15 hnub ob vas thiv tej na yom. Ces nej caum saib.